Hello, keimah cu Thikip Sung ka si. Kip Education Center in kan i don ṭhan hna. Atu kan video ahcun business a tuahmi le business lei kong a huammi mino hna caah khan marketing kong kan rak cawng ṭi hna lai. I hi kan marketing kong hi video pakhat caah cun a sau deuh lai caah khan te pahnih in kan rak tuah te hna lai mu. A si ahcun zoh ṭi hna usih mu. Business kan tuah tikah kanmah business timi le thil cawtu customer timi pawl kha kan um. Thil zuartu nih kan kher bikmi cu customer tampi hmuh kha a si. Cuti customer tampi kan hmuh khawhnak dingah cun zeidah kan tuah hau ti si ahcun customer pawl kha an lung kan tlinter hna hau. An lung kan tlinter hna hau. An lung kan tlinter hna lawngah khan a miak tam deuh kan hmu lai. Chim duhmi cu kan sinah a lung a tlingmi customer pawl nih khan kan sinah an ra ṭhan tawn ve cu mu. Hika hin pakhat te vun tan ka duhmi cu business a tuahmi tampi nih kan ruah tawnmi cu te customer pakhat week khat kan dawr ah an rat ding lawng khi kan ruat i ra peng hna seh ti khi kan tuak tuk lo. Business kan tuah tikah khin caan saupi kan kal khawhnak dingah cun hi customer hi kan sinah ra peng seh. Hi thil a herh fatin te, hi service a herh fatin te hi kanmah sin lawng ah ra seh ti khi kan i zuam awk hi a si. Cucu a biapi ngaimi a si. Ti si ahcun kan customer pawl hi zeitindah an lung kan tlinter kun hna lai? Customer pawl lungtlinternak ding caah tampi um. Atu video ah hin cun marketing mix timi 7P kong kha kan rak i ruah hna lai. Marketing mix 7P hi Mi tampi nih cun anmah le duhmi cio khi an rak tuah cio cang i atu kan nih kan class ah cun 7P tiang hi kan cawng. Mi tampi nih cun an duh ah 8P, 9P, 10P an ti, 15P, 20P te hna tiang khi an cawng. Anmah le tasaya ka ti ko ta te anmah le duhnak cio tein khan an rak chap, an rak chap i P tampi um cang. Sihmanhsehlaw hi video hi sharing kan tuahnak kong ah hin cun 7P te kha kan rak i ruah hna lai. A pakhatnak phi cu zeidah a si ti si ahcun product ti a si. Product kong kan chim tikah chimchih a herh pengmi cu service hi a rak si. A ruang cu business model kan chim tikah business model ah hin product or service ti khi a si peng. Thilri maw na zuar lai a si lo cun hmun sang hmun na pek lai ti khi a si. Thilri zuar kan timi cu thil puan hruk ei ei le din hei ti bantuk pawl te inn i kan hmanmi thilri ti bantuk pawl vialte khi product an si i service timi cu tikhin zei ka ti le hapin sang hei ti bantuk pawl te hna motorcycle va remhnak hei ti bantuk te hna atu bantuk in kanmah kip education center bantuk in education service a pemi ti bantuk pawl kha service lo ngan cu kan hei si ko. Cutikah kan customer pawl kha hi phi a pakhatnak hmang in product or service hmang in an lungtlinter kan i zuam tikah khan zei pawl nih kan ruah chih hau ti si ahcun kan thil ah hin thim awk zeitluk in dah a um timi khi a si. Mi tampi nih hin kan sai kho ah khin ti dawr pakhat kan lut i angki pakhat kan zoh. Mah tikah mah angki lawng he a tang cang, mah saih lawng he a tang cang timi khi kan duh tuk lo. E kan duhmi cu mah angki hi a zong tampi um. Te a color tampi a um. Mah nih cun size zong tling tein um. A dang design zong ah um rih. Hei ti bantuk pawl thim awk tampi ummi khi kan duh. Cu bantukin service zong ah hin kan sam ker dan kha a par lei ker te a lai in ker a hram in ker ti bantuk pawl thim awk tampi a ummi khi kan duh. Cuti in cun hi product kong he kan vun chim rih ahcun mi nih an herhmi sima a che khan lu a chet a sima ti bantuk pawl tiang kha vun ruah hau. Cucu business a tuahmi pawl nih kan customer an lung kan tlinter hna tikah product hi hman khawh a si. A pahnihnak cu zeidah a si ti si ahcun price ti a si. Mi tampi nih thil cawk kan i timh tikah kan cawk ṭhan tawn lonak a ruang cu price ah a si. A ruang cu a caan caan ah cu kan duhmi kha zeitik kan cawk khawh lo caan khi tampi um bantuk khan a ṭan lo tiah kan ruah caan ah kan caw lo. I ka hi price kong la tlawmpal te van ten ka duhmi cu ti mi tampi nih thil kan cawk ah hin a man a fawi ruangah a man a fak ruangah timi nak in khin a ṭan timi in khin kan cawk deuh. Mah thil hi cu tahchunhnak mah angki hi cu thong hra in a ṭan ko mah caah cun ka cawk ti bantuk pawl hi kan duh deuh. Mah caah cun a man kan khiah tikah hin mi nih a ṭan tiah an ruat ma timi khi ruah chih lengmang a hau. Hi price ah customer nih kan uar tukmi cu zei dah si ti si ahcun ti a man ṭial piak cia ti bantuk hi kan uar. Rawl dawr ti bantuk pawl a si ah khan cun zei dah si. Thamin puai ci zeizah, puai ti zeizah, Marashango zeizah, khausuai zeizah tibantuk pawl khi an ṭial cia khin kan uar. Tahchunhnak ah mi pakhat nih a hawile kha rawl kan dangh hna lai, chuncaw kan dangh hna lai a ti i a man te hna aa ṭial lo khan cun zing kho ngai le cu te. Zeizah ka dih hnga hei ti bantuk pawl khi mah a man hna an ṭial cia tikah khi cu kan lung chung tein khin ka hawile nih mah mah pawl hi an i cah i mah hi cu ka phaisa kaa kengmi nih a zat ko lai ti bantuk in khin kanmah tein khin khua hi kan rak tuaktan cia kha bantuk pawl hi customer pawl nih kan duh i ka hei van tan ka duhmi cu te customer pawl lungtlinter kan ti tikah khin zei pipa khi si lo customer nih an duh hnga dingmi va tuah piak ding hi si ko cu. Mah ca cun price i a man langhter cia ti bantuk hi kan uar. Cutin cun discount promotion ti bantuk pawl zong kha ka caan caan ah cun pek i zuam ding kha a biapi tukmi si. A pathumnak phi cu zei si ti si ahcun place ti si. Place cu phundang kan chim si ahkhan cun location te i business pakhat kan tuah tikah a biapi tukmi cu a hmunhma thimzia thiam hi a biapi tukmi si. I mifim thiam nih tampi an chim i business caah a pakhatnak ah a biapi bikmi, a pahnihnak, a pathumnak ah a biapi bikmi cu place timi location a hmunhma hi si ko ee ti hi a si. I business phunphun a um cu mu. Tahchunhnak ah kunya dawr a tuahmi zong an um ko lai. Man hlasaknak KTV ti bantuk a tuahmi zong an um ko lai. Rawl dawr, thilpuan dawr, zeikatala cu ṭamnak dawr ti bantuk a tuahmi tampi an um ko lai. Sihmanhsehlaw kanmah le kan tuahmi kan business le a hmunhma kan chimmi kha a biapi tukmi khi a si. Tahchunhnak ah atu kanmah bantuk in cacawnnak a si ah khan cun a hmun a dai deuhnak ah maw hei ti bantuk pawl te. Cun a hmun kan i chim tikah hin cycle, motor a phan maw, lam a ṭha maw ti bantuk pawl tiang khi ruahchih khi hau. Midang kan chim hna tikah kan dawr ah hi hmuh a har tukmi hmunhma hna a um sual maw ti bantuk pawl zong khi ruah a hau. Cun pakhat tu chan cu digital chan a si caah kan ti i place kong kan chim tikah hin offline physical place lawng kha si lo kha online place pawl khi ruahchih hau. I social media platform ti bantuk pawl kan hman tikah zei channel dah kan hman lai? Mi tampi nih zei channel dah an hman deuh bik? Kawlram ah cun a tlangpi in Facebook hi a hmangtu pawl nih kan fiang bik deuhmi khi si, mi tam deuh nih kan hmanmi khi si. Cutikah dawr kan tuah tikah Facebook page ti bantuk, TikTok account ti bantuk pawl kan ngeih chihnak nih hin tampi kan customer pawl lung a tlinter hna. Hei chim duhmi cu kan dawr ah an rat khawh lo zong khan kan page an kan hmuh, account ah an kan hmuh tikah online ti bantuk pawl hi an kan cah. Atu kan nih kan center hoi hna hi ti hitin rian kan ṭuan khawhnak hi a pakhatnak Pathian a si. A pahnihnak cun kan channel a simi online class kan tuah caah a si cu. Campus class ni hna cun siangngakchia kan ngei tuk lo i online class in hin siangngakchia tam deuh kan ngei. Khi tikah kan place kan i thim tikah hin i thim thiam ngaingai hau. Cucaah cun kan customer pawl an lungtlinter, an lungtluanter kan i tim tikah teh hi phi pawl hi hman khawh a si. I customer lung a tlinter deuhmi, customer lung a lawmhter deuhmi cu an miak tam deuh an hmuh timi te kha main message te, key message te in vun in pek hna kan duh hna. A tangmi 4P cu next video ah khan kan chim ṭhan te hna le mu. I atu video hi nanmah ca santlaihnak a ngeih si ah khan cun midang zong kha na kan share piak ve khawh. Nan cungah tampi kan i lawm. Next video ah kan i tong ṭhan te hna lai.